Lau wao sina po asongafua o vai aso taitasi aua nei emisia. Ia fia folofa mpatalo fal mai muanga le tātou atunu. Nei fai vaenga o le afiafi. Ia, malole ono sa i fai matiu te sa fia ngai la mutanga o le nei vai aso. Swapoponga le neu tātou por kalami o le lau wao sina. Ia, au mai ai le whaaso ata mama tina matua le tātou atunu. Ia, au ngā tele. Ia, au wane whaafai le leina o le ola o whanau. Ia, au mai ai foi a le tala. Elo la tau so i fuanga ia so walu. Na fia finei. Na leu mole vono le tina ia miu amosa. Se tasi o paanga le tātou por kalame ma le tātou wala ata le whakasa TV. O lo au mau i mankau i New Zealand e. Ia, le a whailan whaasoa. Ia, se o tātou whalongolongo ma whaafonga le atunu. Ia, ile so i fuanga na so i fua i fua ia so walu. Alo fu so fu la sunga le wa. Ya, aftai la ba mule aba no fu o mo le yaso. Ta li lo fu manatu yesem. La mo sema se aba ngo ma kan o fi ni yaso. Ya aftai la ba le lo fu le tu au tato fi lo fi fia. Ya. O lo wingoa. O miu fe la vai a mosa. O lo tama o le fasto uta. A lo tina na whanau ino fuali. E to avalu, e to asfulu tolu i mātou atua. Whanau o mātua. O au longa koru. Au longa koru. I o mali liu ko lima. A lo teola mai lava ko avalu. Ia. Ila ungofu ai Samoa. O ua Samoa la asfulu ongo o yulai kausanga e. Afe yu sila wong fit. O au sa o wa onga i. Ya onga kulanga lua li makongu fasko uka. Umale yu nga. Mako ya onga malo usu. I siongi vesilei. Pele ula. O asu sa umafoi. Mauke ya onga asu sala ve ngai siu sipalangi. Ke usu kaya au. Yole pasi. E loku mala onga sa mako e fo me fasko uka. Ta o wa onga fo ile avoka. E mafofo wingo sa onga leo ksia onga ai. A lo kemanga mga e abe o kia onga inga. Ta o wa onga mako e fo i mai mako ya onga li. Pulanga lua li mako ngu. Umala ia leo kapungi lu fala onga li mako ngu. A onga lolo uso la ikiki li kapusai le muenga. A wa onga ingu au sala. Jadi fula wa onga ingu au sala. Ule fia onga. Yuk la kuloa. Melolo kama. Isau dola la kau kai fen manga. Ia wo fia fo iai. Wa isi se soangi lo kama wanga lo kama la. A onga kuanga makua. Mo uso la iki ya oisi la ele ya onga. Ia mawala ile fen ma fakoanga. Ave makalo fakal makeki. Ka amu. Mo kalo palangi. Fai foi mafle ainga. Kalo fai male wow. Ave fakau yo makeki kuai. Ia ngofo umalola ile nga usalo ngofo lo ai lo kinga makua kamaro kinga. Ia lo ngofo ngala ngal ba ingo lo kinga. Ai mawa ko le kusi nge usila ya funga. Mga lo tamal ko finger o kamay maya. Ia fai lo mo pepa. Iwa kila lang fia wale wo le ko ya ong. La usa New Zealand. Wo mika wo ile wo ma a wo fo e wo kamai ki ma wo kengi. Wa kala ia. Ia. Fai ya ia wo ale asu wa ko wo ma la so la wo New Zealand. Ia usa wo fo New Zealand la ko ia. Masih dia Samoa la ka fa vale so ai le sika fa mau ingi
ia o manga ruenga langa masiu ka mai fai whakoanga, fai pusa fai kanga karo, fai kanga ka amu, awe ma keki, a pusa fai sawala lori ka maronga o uruki, le lori ngai sau piki uma ia mo ngā kai fai ko ai ngā yukan mako wai, yukan kalaloa. Ia maka ki mai ia kai mi ngā yukan kalaloa, i kai le ai paka pia sau wai le ai. Ia ma koula kovia o mea ngasa fai ei mako a onga ngai o keingo ngofo fisosoangi lo kama. Uma a o le aso po le aso falele maki o ai, e uma lo alava ma whaakau ma karo whamelo kama. Ale ba aile pasi la le kaisolia po le pasi kupe, pasi mo wa anga ngasa ia aso ia, me pasi a iong kaisolia. Abe ele whaakau mai le paunga ma moe, abe fasiko o ilo ki ngai, whaisi mako me ai la kou. Ai o ma ua ia ma fasi ma moe yukai whalai maukengi. O ke fia walanga ma ua la ke ia o mama me ai malo kama yukai o. Ia, e o ora la sko ngai ia ma mai ro me maso whangua ki e mai ai. Ma mai uma iare ko ngai ia le abe ngā kau o a uma me uma whapenga. Ia fia e whai bea ngā, ia o se sifo iaso, o le alu, a o sau i ke fisosoangi le ki ngā lo ki ngā. Pe sau rofa mai kao ka fualau. Abe fia ngā lau, mai whai ei kuru fale, ma fualau. E ala lango fia kia fualau, wau kia laku ai lau koro. Ai o ora kai mi o la amo mai abe ngā lau i uka. Makua i o maa o ke sau mase abe ngā lau i uka, ia ai lim whai a. Sa walo makua whai me whai whawha mai kua ai mua bai limba ngapa. Ia mai o ka e au, koe whai mai. Kao e, ka mai ka ua. Ai, ule la waka ua. Ia whai mai, te kao i mau, ka mai le ua, mai le abe ka kao i kai di sami a, lalo o mo meu amu. Ia ngā ua le aso whai mai, ka onga e le i langa mo mai la, i ka ua pakule. Ia e se fwoi lale mai o le ua i kua, ia ai o, ai whai fwoi mea ngā e olo ai a, lau papa ke lea ngā e olo ai. Koe uma koe ave whai, ia whai e siapo. Ia siapo, mai pokalo mo koe whai mea ngā. Ia o le siaso whai mai ka mai mo le la paongo. Kake umai fua ma o si sia umo ka lima le kalakalo o la paongo. Ia ma kia mai whai ma mea ngā o lau whala isi mea. E ka ai wha la poko mai ia alo ka mea ngā wha lai wha. Ia waru fola se papa i whafo wha la o mai. Ai o la mea ngā whai mai sawe kosi mai ka mai le la pakule ai, nanga lela walu la ngā whai au. Mai langa lai le ka mai longo. Wai ka mai le longo o ngā lolo la ngā whai au. Ia, ke sawa wha umama mea, ia umaroa. Wha longo kuro mo ko ka mai longo mai ia alu la ngā whai au. Ia fia e alu la ngā whai au. Wai ka inga silo, ko inga ngā o ngawha. Silo mo ko ioka. Ia umafo ia ngā mea, ia. O ngofo e ala ia le ma ko e ofo malo kama e ala nga kumare o kama wa fo o ke fia ko sa i vai lo grandpa malo grandma wa o isi kai mi e ma wer kai mi ka fa nga umanga fai me ai ya wa e aso mai ka ko vai kai mi nga e ma ke ngofo i fa sa nga i ma fa sa ai ko lo si la wala alu nga ilalo e ele vai elinga ma ko wing e ka ul vai a walu la ma pakeke fa pengele umi mo ia a pengele umi o pakeke ba ai fa nimbe o e la fa penga ila lo la wala ia ele la la al ko fo ima la lo umai mare a la ku lo pa lo kinga le ko e alu o fa lo va enga la me sia ke le yo ngi pakeke mai a e ko fa e alu la umai vai nga sa la ia ma ko pakeke o ma ko fa le fa per ke le e fo me lo ka ma pakeke nga e venga ai lo mele amo ku i ya nga fa ya ai ku sa pe a o fia u e fai me ai wa ku so sa i o a ku so swangi si ko ruanga si ku hanga lo kinga fai me ai ele grandpa mal grandma o lo la kai me la wai ma ko me ai
ese al fale lalo amal fale kelenga ma ko ilunga ya so ia mo fa lo ma ko inga sa lo la ba sa fa ilo a fa suai a po se eleni se me nga fa se me ya su ma mai ai lo ma ko inga ya fa sa fa ilo ma apa fango a fa ka di vo ile po la kai me mai ai lo ma ko inga umanga ai lo ko inga ma ko inga ai ave mele ave ya kuliba le ngol fukange ngal ma ko ai fa fea mai ave ai ma kuliba ai o sua vai pa inga ngal o grandfather nga ya lo fa ya il finge la bala nga isel kausi ma ko le okay la ku la lo fa ya kuliba va fa me ko fuka o mali fa me kuliba i ala no ye sa ko ka fa di ai na fa me ko inga e va ku ma oi ya ko me lo kuliba i o mai lo inga fo o pele ko inga o va ko pele o ale pele la fo pele o mai po ngal pele le mai umai ama ia makari ia la i masfingi ala ka lo ngi ki fa lo ngai kala fa pe umama ku ka ma e ave la ko ko ai ngai ai fingi ko la fa ngau a le ko lua la ma ko kenge le skenge ya la ko fa mai sabi ka ku ai mai sabi ka ku ai on me ai ku vanga mai lunga wa ku va sa uya ka ku ka le ai lo me ai de ma wala ia le ku ngang fu fam pa ka ka ni ai na le ula na ma ko ma ga ia le ola ngai sa mo ia fia i pa ia so a ko ia ho ka mai ki la onga ia ka ngo fa ka ika ia pe usau kai le ai ai fia u fai me ai o fai sa kan ma ko fa ia fia fa sa ka ngang ba ko ku i mel vori lo pope ia ile sa ka wa la ko ku la polo ko mo e bai i iu kinga ka bala wa ala ke semba mai sa mo e mai fo ile le na ngola ku ile ha ki mai la fi ole at mai ala le fi pula mai o maka ka fai ngai ya so ka sa mo ia o ka sa u ngi sila ta wa nga mo sa u ma ko ai nga sa u la ia le mai lo ku nga ngi makua sa u le ku nga ngi makua nga mai le si ma ko uso ya sau de uso nga amai e wa i mo nga ka pi ko mai o nga ka fo nga mai le ska kala amai nga la yang ma ko mai umai ya ngi sau fa fia fo lo kinga ya uma liu la uma ko liu ma ko liu fo lo kinga e ma sang fo ma ko mo ko ma ka ko ma ko ngwa ngai iu kai ya puru e ma ko ngwa nga na sang yang ma ko ma ka ko mo ko ma mai ma ka ko ya ai fai lo ka ma wa fa la fo ile fa fo mango lo ku li lo o ka le e fu ai o le vi e fa lo la sa pe e alu kai le sami le sa e fa lo ya songa yo nga fu ai koko yo nga ka ku fu ai koko o sa fo le mar ku yo ku pe ngai pa ka wai ya ka pa ngu wal me nga lo ka mai fa ya ma ko ka pa ngu ya emilio mai lo la ia e le se paka na mai aku ka mga paangung yan mga yalao kawangal be ay mo ka fia ka ikala ka ai paangung wa us ka mai kia wa ku ga pasi uru ya ai si malanga ka mai ki ko pa ko ka mai mo ko paangung o paangung ga mai ko ma ya ka di ngai ka mai ki ai umma ka ko bye bye aku ko malas ka pasi uru ya me ala ka ko le sa mo ai si aku ai ya mangai ya le olangai sa mo ole ulanga i Samoa ale le ale fainga le kanga kai o langa fa nga uma ma fa kongu fai uma me ya al vai kai ni ole anga Samoa ile mo fa fika ulia fa fika uli mo marola ko via ya le mela wa u ke le pole wis fa fika uli maro wa u ngal makamaka o me le fai Facebook ke le kai ya comment ole alu nga mala lo ya ile wa fo wa wi o ke ka pua ia wi malo lai ku ka pua ia wi e fe ka mal ma ko ai ngai ke u ka pua a pa ko wa nge ya me nge yo pa lo ka ma me fa pe nge ngo sa nge sila ili ia yang nga me i sa mo wi ka mi ka ye ka simelang ku sa pe mai pa lo ka sfuru wi pa wa sfuru wi pa le sa wa so ia
ke longa spur var male aso ko sanga kompenga sa New Zealand mela ngang fa kali le faing benga o pepa se a ko lo spur var male apa ia a ko lo spur viva usa wala faing o fie Amolo mole atina. Manule ta tele ima mau e se malvanga. Rena ta ua ia le fe au fa mole to wa inga i New Zealand nei na watu sa mo e te sau New Zealand. Na le pau ale ole wala na fso ta i sa mo ia o tusi ia watu sa mo. Kusi ele ingi kelfongi makauria fo o ke sau la mai sa mo. O le ai o ke sau mai sa mo e fai fo kelfongi fo le sa fai o post office fo le o kama. Agora koe fo ia kungara a o kusi ala me mai ma koe al pusa meri al lo grandpa ia e al walo ki ngaki ma wa koe kusi ta faila tusi dia ave fale med ia mal stamp na lula le o mi mela e sent mai kusi la se umi fatali se ta lo pe vai aso wa fa karia sa pele lo pe sa o kasi me ai mai lunga va le ka ilo ka kele lo al mela nga le kusia ele kai a fape ia o isi ba kai minga usau lola ke il kusi mo ki nga fa mai o ma po ma ange kai ba ko kan ka mo dai la ba ku ba ma tu al ma ko ka malua ai sa mo vai fa le ka mo fa pingi ka mo kingi ia mai lo fa ku lo fa me lo ange oi ba ku mas ka mo nga amalu so ki nga lai hakanoa ia abile ska mo marco fingi o sila ngale i Rose Road wa mako i Pauline Street ya off ya Great North Road le arwa pa ya ko wa nga ya aku me nga spesial maka ko make ai fia ya fa ko anga we ofo le kamaro wa kwa mo kamaro ofo kamaro ki le ale la po ale umi o kamu ai mai mo kan suka fo ngai ai mai lunga ba vale ta ua to le ma tua mal tofu ba anga sa fe via i mai ia o loa ia ko mai fe blanc ai mai fo makangaka ia ale manga ola ka ma ku saure i ba ale nga kongi kwala ka mal ko fingere o ka ma o pases ai ba paungi lo pases nga kongi a ko pofu akula i te se la male baru kala ia la makauria kon ku pases lele yo le aso suyer ku pe ai pa paungi lo pases le ngo sa wa vai la ka mo fi ai sa ngo ba lele kele fa aka mako mai nga ka sanga o sa we mala umbu le mari lo sa mo mala e mai le akpa la ni la umbu wa fo ele ngi pusa fo ele me ai pe pusa le fa ngi e mai la o fangsia a se fangsia la me fa vai ba fangsia le su ka sengi la le eu ngarong kofi mai lo fangsia lo karo male awa mai u mimika mako mai la ba le kuai le wo fa ngi mai la ba le fo ile le wo lo verin kongi ma o nga fa nga ma ko mai au ki mimika ma koso mai la ako fa mas ka fangsia fa anga ko ako e ka mo ko ke e se fangsia wa ver kanga o va we lo que le lo puse kanga ka la malanga puse wa le espala ni la ki po ai de nga me o ki me ke le fo le su e al pa wa me lo sa pa di me si aki la ako esa fa fo wo le pe o nge e langa o ma me lu ai ngo fi o me le me ngai sa mo nga vai kai ya o ke sa vai kai mi nga o ka le mo le malu wa yu lai a ai o fo lo ke va ai me o ke moi nga lo mi ki a fo ala fai mai o fo mo nga ba ko o ke ve bela ya yo nga la ko sa mo sa mo le bela ai ba le pelu e aso o yo fa lo ko a e ai malu wa ri New Zealand ya tau nu mai New Zealand la se tu langa i le atina e nga lo we ya inga se ya fa solo ana faina yo walo ya ma fa failele to mo New Zealand ya sa wa pengaduenga ile yo ngaduenga le umia ai kuli a risinga duenga mo pengaduenga fo ka fa su ingai Cambridge falele su yesu ki pe ku mai fa pe le ku le lo poko yai
Cambridge na penga ora ngan wenga mua nga penga wenga ai wa o le finge langa wa mako e sui a papea le limo le pelawi ia nga le lima le me ki sui e o la ko ia pasi a polisi ngaka sui le sipiko le pela fa penga fa a le mela ubi kai le asunga o la sui ale la sui le limo le o ke ia pasasa o le filo pa kua o filo fa pele umi a kila ko fa Ilua po ka karinga o ku lu au ku fa me dalo maku ele se lo maku me why me ko en sit down and do you with hero ngang li liwa kwa le ya mas la kwa po mo po le ya ma rasonga ni o sa la fo ko fo le fu a kwa ko su la wa le nga ya ke mai kai mi nga ke lo nga wenga ya ka ngu fie me o meu o kuma moi kai ka lai vai pa i kuma moi a ko sai te kasi pa ke kala ko ia kai limas fu sene o le ka ngo fie ia ai fo la ko ngi la ko ia wa lo ko mo ko sukala ia mai a ave ula kwa ave si o kenga pa ia ai ka ko me po ame kai ia la foi ka ngo fie me uma me ya kai milan ngi ke ko ye nga ra fa nga uma la fa nga o le fal mai nga Saint Helen le yu kai fo man rasco e po man ke al pet sa lu ko fal mai nga ke ko ta sa mo sa nga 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 uma ya se fa nga le la uma ko fa la ko ai nga ya la wa ho la nga kala ko ya pa wa le mai lo pau kire ya video ke phone mai ko pe fa kal pawa mai lo fa nga da fo mai ko ya lo wa kali ila le mangi o ya fa mai lo fa ka masau mo la wow le ya ma ya ma ko ya mela nga o su engos ma ko ro ya ai mo lo me kisi fa ko wo e lo fa sale fa sa nga fe o i po i mai lo fa nga o i fa sa me kisi wa fo lo ka fili le fa sa nga ya ma e fia ya la io si fa nga ko ma ko mai lo ingi ma o sa lo ingi ba ai lo mo sa wa ingi ba ai lo kinga ngo fo lo king ki kai ma ko state house ma ko ya uma lo fa mai lo ma ko ai fa ye o mai ma ko ngo fo ingi io lo si ka ma kingi la ma lo ko lo ke u le ya fa ka ba le sa fa ye la po ku o si le fa la mo ngai fa le ka ba le ma ko ku i ma ka mai ma nga ko lo la fa nga ke ilo mo le lo pule I papatoe o ma fo o tahu lang o lo fo o tahu o sa lo ku I papatoe le le fa asima ko pe o sa mo asima ko pe a fa pa lang ira ma ko lo lang ai mix ya ua fa fonga mai morta to watuno lau sa mai foi ale savalinga ya po o fai valo fidima o le tina nei ya e mana tua o le ua tama o ainga le fa soa tulanga fo ina ui mai ai le savalinga I le soifua ya so war ya le au tau mai nei tunu ua mawai ya ai se fo ile matango fie tau mafainga nei tua a ya so war ya le ua manuia ya le tina nei ya maua fo ia fa manyanga ya le fanau ya mul mau lava ia le tatou por kalam ya o le ua o ngaia nei fanau ya tau siaina Olona saifua ya ai me se foi o tonu ai ya martau tuaina le kalesia ma tau whaftai alo wa vanotina ua au mai ai lau whaasoa tatou por kalame na tua se fi au tāua le mai moanga le atunu ya ai me se foi o le popo wina o le saifua ma le ola o whana wa onga ma tau talo I le atua e maua pela o saifua lau le lei a o whaua wina ai le tau tuaina o lona finangalo ya me se tau tuaina o ainga manu ya ma se tatou atu nuu o Samoa mo le foi nganga o whaaftai le langolango au tu o tatou por kalame lo mwhai ona uina atu tatou por kalame ya fiafi o sunga fuata itasi a whai wa sala sa matou ngana ka mangalo tau tua le whakasa TV mo ni o tele ne fiafi tatou toi whiloa I le bea so mua tau whaseifua
Mau wao sina po asungafua o vai aso taitasi aua ni emisia.